study harder so I can be a successful programmer. I hope everyone stays healthy and happy. Bye bye. God bless you. Cita-citanya menjadi boneka. Aku senang jadi anak Tuhan Yesus. Mulutku, hatiku, tanganku untuk memuliakan nama Tuhan. Aku sering membagi-bagikan nasi kepada orang yang susah. Terus Pak Supir, orang yang gak laku jualannya, nenek yang susah. Karena di Alkitab dituliskan Amsal 22 ayat 9, Raymond， 今天我要跟大家分享一下我未来的梦想。长大以后，我想当一名足球运动员。我的爱好是踢足球。我很喜欢运动，特别是踢足球。我也很喜欢看足球比赛。我最爱的足球队是阿森纳。现在我要上小学一年级了，我要更努力学习，锻炼常规。我希望可以实现我未来的梦想，当一个有名的足球员。谢谢大家。